Pamiarsa, kawéntenan setiman diri Déwan Terpilih periode warsa 2024, 2029 ring Kabupatén Karangasem pacang malantik ring tengahing Agustus sané jagi rauh. Anggaran pelantikan kantos 1,5 miliar rupiah. Sekretaris Déwan Sekwan DPRD Karangasem I Nengah Mindra maosang, anggaran sané kaalokasiang ring pelantikan saha sarana prasarana tambi 1,5 miliar sané rauh saking APBD induk Kabupatén warsa 2024. Mindra maosang suang-suang Déwan Terpilih pacang molihang lencana emas berat 10 gram antuk komposisi utawi ring kawéntenan Déwan Karangasem kantos setiman diri. Dané ngwedarang ring pamargin pelantikan anggota DPRD terpilih, rencana kamargiang ring tanggal 15 Agustus warsa 2024. Santukan masa jabatan Déwan sadurungnyané sampun telas ring tanggal 15 Agustus warsa 2024. Ring surat penetapan setiman Déwan Terpilih saking Komisi Pemilihan Umum Daerah Karangasem sampun katrima Setwan Karangasem ring tanggal 3 Mei warsa 2024. Sadurung pelantikan, Setwan pacang ngicén sewala patra ka anggota DPRD terpilih. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.